Хәерле сәгатьтә эфирда Ишембай яңлыктары студияла Милә Мәзитова. Бүгенге сыгарылыш турында кыскасы. Муниципаль район хакимиятендә Ишембай районы советы депутаттарының сираттагы ултырышы үтте. Таза йома акция сектарында Ишембайдар экологик эмәгә сыкты. Ишембай Үҙәк район дауаханаһының инфекция бүлеге өсөн урындагы предприятиелар тарафынан трикотаж әйберҙәр етештерелде. Яшел Башҡортостан Республика акцияһына Ишембайдар да ҡушылды. Ҡала һәм районда 2000-гә яҡын ағас үҫентеләре ултыртылды. Үткән аҙнала муниципаль район хакимиәтендә Ишембай районы советы депутаттарының сираттағы ултырышы үтте. Сарала бөгөн ҡатмарлы шарттарҙа бәләкәй һәм урта эшҡыуарлыҡҡа ярҙам итеүгә ҡағылышлы мөһим ҡарар ҡабул ителде. Уға ярашлы муниципаль милекте арендаға алғанда бәләкәй, урта эшҡыуарлыҡ һәм автономлы коммерция булмаған ойошмаларҙың субъекттары 2020 йылдың 1 апреленән алып, ағымдағы йылдың 31 декабрына тиклем аренда хаҡын түләүҙән азат ителә. 2020 йыл Башҡортостанда халыҡ йәшәгән урындарҙың эстетикаһы, газондар, тротуарҙар яҡтыртыу, ҡоймалар ҡуйыу йылы тип иғлан ителде. Быға ярашлы ҡала һәм районыбыҙҙа Таҙа йома акциялары әүҙем ойошторола. Үткән аҙналағы өмәгә хакимиәт идарасы компаниялар, муниципаль предприятие һәм ойошма хеҙмәткәрҙәре сыҡты. Сарала барлығы был көндө 300-ҙән ашыу кеше ҡатнашты. Нужно город поддерживать в чистоте, в порядке. Поэтому, смотря на нас, на наши действия, наше подрастающее поколение будет брать с нас пример и будет поступать точно так же. И не будут мусорить. Рәсәй Федерация Дәүләт Думаһы депутаты Алексей Изотов Башҡорт сода компанияһы менән берлектә Ишембай районына 100 000 һум күләмендә финанс ярҙам күрһәтте. Был аҡсаларға Ишембай Үҙәк район дауаханаһының инфекция бүлеге өсөн трикотаж әйберҙәр тектерелде. Тулыраҡ киләһе сюжетта тәҡдим итәбеҙ. Коронавирус бөтә ил өсөн оло һынау ҡуйҙы. Бигерәк тә әлеге ваҡытта медицина хеҙмәткәрҙәре өсөн еңел булмаған осор. Рәсәй Федерация Дәүләт Думаһы депутаты Алексей Изотов Башҡорт сода компанияһы менән берлектә Ишембайҙарға финанс ярҙам күрһәтте. Был аҡсаларға урындағы хакимиәт Ишембай Үҙәк район дауаханаһының инфекция бүлеге өсөн трикотаж әйберҙәр тектереү өсөн заказ бирҙе. Шул аҡсаға беҙ врачлар өсөн трикотажный фабриканан эске кейем алдык. Һәм чулочный фабриканан носки алдык инде. Ошо эске кейемдер һәм носкилар булырга тейеш натураль материалдан. 100% хлопок булырга тейеш. Шуга беҙҙең ошо предпринимателлар бик тиҙ ярҙамға килделәр. Ишембай трикотажы яуаплылығы сикләнгән йәмғиәте медицина хеҙмәткәрҙәре һәм пациенттар өсөн эске кейем, ә Ишембай ойоҡ фабрикаһы 100 пар ойоҡ баш етештерә. Әйтергә кәрәк, был предприятиелар етештергән тауарҙар 100% натураль материалдарҙан тәшкил итә. Трикотаж әйберҙәренә шулай уҡ Стәрлетамаҡ ҡалаһының дауаханаһы ла заказ биргән. Шьем их из 100% хлопка, полотно рибана, трикотажная, кулирка, интерлок. Работаем в одну смену, можем выпускать до 1000 костюмов в смену. Костюмы достаточно прочные, стойкие, носятся длительное время. Бөгөн Ишембай Үҙәк район дауаханаһының инфекцион бүлегендә COVID-19 серлеләрҙе дауалау өсөн бөтә шарттар ҙа бар. Әлеге көндә унда республика клиник дауаханаһынан ҡайтарылған бер кеше дауалана. Беҙҙең больниста бер ауырыу кеше ята, аны бер табип дауалай һәм 8 шәфҡәт туташы. Бөгөнгө көндәрҙә уңа ҡабаттан анализлар алынған һәм әлеге көндә аның результаттарын көтәбеҙ. Етештерелгән материалдар шул көндә үк термик эшкәртелеү үтеп дауаханаға тапшырылды. Предприятиелар кәрәккәндә һәр саҡ ярҙам ҡулы һуҙырға әҙер булыуҙарын белдерҙе. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Ишембайҙар Йәшел Башҡортостан Республика акцияһында 2-нче йыл рәттән ҡатнаша. Пандемия сәбәпле быйыл сарала күмәк халыҡ ҡатнашманы.
Уҙған шәмбе ҡаланың 10-дан ашы участкаһында һәм ауыл советтары биләмәләрендә 2000-гә яҡын ағас үҫентеләре ултыртылды. Артабан киләһе сюжетта. Ҡаланың төрлө майҙансыҡтарында ағас ултыртыу буйынса өмәлләр гөрләп торҙо. Муниципаль район хакимиәте учреждение хеҙмәткәрҙәре тарафынан 1600-дан ашы үҫенте ултыртылды. Был көндө ҡаланың йәштәр, стахановсылар, геологтар, йәшел, тыныслык, Гагарин урамдарында ҡайын, миләш, ҡарағай, ҡарағас ағастары һәм гөлйемеш ҡыуаҡтары ҡалҡып сыҡты. Сарала Ишембай районы хакимиәте башлығы Азамат Абдрахманов та ҡатнашты. Йәшел Башкирия акцияһында беҙҙең Ишембай районында ҡала һәм ауыл сельсоветтары бик әүҙем ҡатнашалар. Бөгөнгө көндә мына бит ҡалала ғына әлеге көндә 270 хвойный, 280 хвойный ағас ултыртабыҙ, 50 бәләкәй кустарниклар. Шуларҙың күбеһе мына бөгөн көндә молодежный урамында ултыртылды. Был беренсе этаптың беренсе аралығына киләһе аҙнала беҙ ултыртырға инәбеҙ. Икенсе этабы беҙҙең сентябрь, октябрь айҙарында үткәрелә инде 2020 йылда. Акцияға төрлө предприятиянан 300-дән ашу кеше ҡатнашты. Былтырғы йыл менән сағыштырмаса, быйыл акция пандемия сәбәпле киң масштабта үтмәне. Һәр участкала 50-нән дә артык кеше йыйылманы. Сарала ҡатнашыусылар бөтә һаҡланыу сараларын да теүәл үтәне. Ямғырлы көнгә ҡарамаҫтан, беҙ ҡала 10 урамды быйыл билдәләгән шул урамдар буйынса төрлө ағастар ултырттык. Карантинға ҡарамаҫтан бөтә нәйҙәрҙе һаҡланыҡ. Дистанция, маскалар менән, перчаткалар менән сығып, күмәкләшеп, бергәләшеп ултырттык. Шулай уҡ был көндө ҡаланың 4-нсе торлаҡ идаралағы хеҙмәткәрҙәре лә Ленин һәм Губкин урамдары киҫелешкән йорттар ихатаһында ҡарағай үҫентеләре ултыртты. Эшкә улар техниканы ла йәлеп иттеләр. Сегодня организовали субботник по посадке деревьев. Всего у нас вышло 50 породы еловые, получается сосна, да, у нас посажено будет, и 5 лип. На работу мы вывели 15 человек вместе с ЭТР. Йәшел Башҡортостан акцияһының икенсе этабы көҙ айҙарында дауам итәсәк. Әле ултыртҡан йәш үҫентеләр ныҡлы тамыр йәйеп, үҫеп китеүенә шик юҡ. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, Артем Наговицын, Ишембай хәбәрҙәре. Бөгөн ҡатмарлы шарттарҙа ирекмәндәрҙең социаль медицина хеҙмәткәрҙәренең эшмәкәрлеге ҡаһарманлыҡҡа тиң. Һеҙҙең иғтибарға Ансар халыҡты социаль хеҙмәтләндереү үҙәге хеҙмәткәре Рәзинә Яппарова хаҡында сюжет тәҡдим итәбеҙ. 8 йылдан ашу социаль хеҙмәткәр булып эшләп йөрөүсе Рәзинә Яппарова үҙ һөнәрен яратып башҡара. Бер үҙе 18 әбей-бабайҙы ҡарай ул. Изоляция режимында башҡалар кеүек өйҙә генә ултыра алмай, көн һайын уға беркетелгән өлкәндәргә йөрөп, хәлдәрен белешеп, хеҙмәт күрһәтә. Бұл профессияға килеүем беренседән минең үҙемнең дә әнием ялғыз йәшәй. Аңа да ярдәм итеүдән килеп сыҡты инде. Шулай осраҡлы ғына рәүештә Ишембайға килеп, шушы эштә эшләп китеүем булды инде. Эшем белән ҡәнәғәт. Үҙебеҙнең подопечныйҙарыбыҙ беҙне аңлап торалар. Беҙнең үҙебеҙнең йөрөгән подопечныйҙар белән алар арабыҙ бик тә яҡшы мөнәсәбәттә. Иногда ҡайберсе ҡыҙым ғына дип әйтә, даже исемде дә әйтеп тормайҙар инде. Мөнәсәбәттәребеҙ бик яҡшы. Уже бер-беребеҙгә ныҡ өйрәнеп беткәнбеҙ. Аларға уже беҙгә доверие белән ҡарайҙар. Рәзинә Ғаяз ҡыҙы өлкәндәрҙең сәләмәтлегенә, нимәләр эшләй алыу-алмауына бәйле уларға төрлөсә ярҙам күрһәтә. Пандемия ваҡытында хәүефһеҙлек сараларында теүәл үтәй ул. Әбей-бабайҙар менән телефон аша аралашып, кәрәкле әйберҙәрҙе ишек төбөнә килтереп ҡуя, сүп-сарҙы сығара. Ишек төбөндә менән пакет ишек ниҙә? Һәр эштең үҙ ҡыйынлығы, үҙ яуаплылығы бар. Ситтән ҡарағанда ғына еңел булып тойолһа ла, Рәзинә Яппароваға көнөнә бер нисә километр йәйәү атларға, сираттарҙа тороп коммуналь хеҙмәттәр өсөн түләргә, кәрәкле дарыуҙар эҙләп дарыуханаларҙа йөрөргә тура килә. Бынан тыш мобиль төркөмдәр менән йорттар буйлап йөрөп, сит илдән ҡайтыусыларҙың режим һаҡлауҙарын тикшерергә лә өлгөрә. Шулай уҡ беҙҙә мобиль группасы эшләй. Анда инде сит илдән ҡайтҡан йәки Рәсәйҙең башҡа төбәктәрҙә булған кешеләрҙе, Куватов исемендәге республика дауаханасынан ҡайтҡан пациентларны да күҙ алдында тотабыҙ. Аларның көндәре етҡә сығып, аларның йәшәгән урындарына сыҡтайбыҙ. Ҡайҙа торғандарын тикшереп тороп инде әңгәмәләр урнаштырабыҙ инде. Ошондай ауыр ваҡытта кешеләрҙең бер-береһенә булған мөнәсәбәте маҡтауға һәм баһалауға лайыҡ.
Миля Мәзитова, Илназ Беккужин, Ишимбай хәбәрдәре. Ошының менән бүгенге сыгарылышыбыз тамам. Киләһе осрашканга тиклем хушлашабыз. Һау сәламәт булыгыз. Уважаемые ишимбайцы, в нашем городе действует волонтерский штаб по оказанию помощи людям в ситуации распространения коронавируса. Мы оказываем помощь жителям старше 65 лет, одиноко проживающим, по доставке медикаментов, продуктов и вещей первой необходимости. Как это работает? Вы оставляете заявку на горячей линии, с вами тут же связывается волонтер. Вам необходимо составить заявку из расчета на 3 дня. Затем волонтер приезжает к вам, забирает эту заявку, покупает продукты и медикаменты и привозит вам. И сейчас мы с вами посмотрим, как это все работает. Нам поступил звонок с Губкина 8 от пожилых людей о доставке им медикаментов в нашей госаптеке. Мы идем на задание. Вот ваши лекарства. Спасибо. Обращайтесь, хорошо? Спасибо большое. Если продукты нужны, звоните. И вам здоровья. До свидания. До свидания. Просим обратить внимание, что наши волонтеры обязательно в специальной форме, в защитной маске, в перчатках, а также в накидке или кепке. У каждого из них есть удостоверение, в котором указан номер, по которому можно уточнить, является ли этот человек волонтером. Необходимо учитывать тот факт, что волонтер приезжает к вам только после заявки, оставленной вами на горячей линии. Если к вам приехал человек и говорит, что он волонтер, но при этом вы не оставляли никаких заявок на горячей линии, просьба не вестись на эти провокации. Это могут быть мошенники. Итак, давайте еще раз повторим, как выглядит идеальный волонтер. В его арсенале защитная маска, защитные перчатки, бейджик, удостоверяющий его личность, а также накидка и кепка. Также вы можете наблюдать волонтера, который в спешке не успел собраться. Возможно, у него отсутствует кепка и накидка, но обязательно должны быть защитная маска, перчатки, а также бейджик. В нашем штабе отсутствуют волонтеры, работающие без защитной маски и без защитных перчаток. Это первый сигнал о том, что это мошенники. А каждый вечер мы участвуем в межпрофилактических рейдах совместно с сотрудниками органов профилактики, совместно с сотрудниками правоохранительных органов. Здесь же также и сотрудники администрации нашей, и вообще представители всех структур нашего города. Все мы в вечернее время отслеживаем порядок в городе. На самом деле девочек здесь не должно быть. Рейд проводят только мужчины. И, естественно, составляют протокола на тех, кто нарушает рекомендательный вот этот режим самоизоляции и все-таки продолжает свои прогулки, а тем самым подвергает себя и своих близких опасностям. Мы просим каждого из вас не поддаваться панике, беречь себя и своих близких и соблюдать режим самоизоляции.